Kana met-met di ale-ale, tuwabongin padodot, dang ditoguson opung cagitanay, aditogihon lau meba tujabu ni sisolhot, somalna mologo na tua-tua siad hitaan, seadong maakasisol mangotang mangan tujabu na sida asa huhut boi masihol-sihol, suang-suangoni maopung, roho muse doamang doot ina madongan ni opung tusi, ianggo si uli, si bataka, lumobi si hasian, nunga say magut-ungut, dang taogom begiyot ni rohana sida naing humatok botoon na uduk ni para lealeo ni opung doho si Jeremy i. Amang, unang bedibon opung manang tu dia, yang goso sidung dope cagitana. Ba, kabi hosa diri mapai peraturan, hehehe, meken matutu amang ubayan hata ni sia-sia ni. Hahaha, tikos doi, diuduti opung muse magahakak. Unang kakak dijali hamu otangan mangan sojolo mapanukun hamu tu pahopu hasyakon. Apala toho maduplikat musia-sia ni dibalos amang. Molodung adong pangiduan ni rohana so dibotulungun dan dipikir pagukilo ni halak. Tukod sobu rohani sogdadu bulada manegai magbagbari mangalengsi akahuta sa tu pangaribuan. Mula manasida tumakas. Mulai barani mahala haruas yan harangan jala mulak tuhuta. Akabake na ditaro potbolada sa bing songoni. Di halimang muse jala di pausat tu pagbadan na suman. Adung ni nasida na maghabuk ni roha sa itagbegero pe di ganop huta ro di magpiga ari. Adong mamuse berita patdok nang di pajonjong bulat dan bakas na disipa hutar. Paksitongaan ni tarutung tu pangaribuan. Magholang 25 batu makota na met-met son siyan huta ni si Cek-Cek. Lapatan na, lamjonok maatong tu huta ni si Cek-Cek. Iyanggo amang ni si Jeremy dang hot be mula tu huta. Los dohot nama magurila di harangan rapot dongan na akalaskar pejuang. Si Jeremia do inang na dijabu ni kapala hapung do pe maringanan. Rapon dongan na dakdanak terus dope si Jabe dohon makhahap. Di doka pala hapung, unang hatakoan na be muse, ay olo go muse boladai. Ikot toktong magjaga magdungo-dungo. Tutudo, sego dope boladai tu kota na met-met do huta humaliang na. Lomo mona mamanakup, si patalo si tebak kosongo ni mahalak na ditihai roh na sida. Di sada ari, disuruh kapal hapung masih Jeremy patagu sa hirang pira ni bibi tu baba ni harangan. Nung nga di siyan non amang ni si Jeremy paimao. Ditogyon masih Cek-Cek madongani. Nampe bakol ko ni si Cek-Cek hinokon ni biagna maila do majua. Sidung manago pira ni bibi i, ditogyon si Jeremy muse mangadangi mamereng-mereng huta ni halak. Diolo si Cek-Cek do. Adong matolu batu na sida na dua magdalapat. Maria sa di pangaribuan. Di begi na sida ma sian halak na adong sagarobolan soldado bulada pasiok-siok laskar pejuang di jolo gereja. Takut ni na pejuangi di kiri kopi. Laos di albedi. Diri-siris mamusi pamatang na kami maksak mudag matong. Humog diton si Cek-Cek mabegei. Dang tagjalo pikiran na, di dia be adong songoni jogbut ni pangalahu ni jolma numaingon. Humatok mamulak ni narohana. Hape, laos ditogyon si Jeremy muse masuk tu hutai asa takas merdida na masai. Toho mada, siya daw dope nunga di ida na sida mapungu halak di jolo ni gereja. Dius na sida malakana majonohi. Ba, masih jogbut tahe. Nang so mahosa be doli-doli pejuangi. Tong dope di hoton bakina tu tiang. Uroha di bai pesongoni asa bai biar-biar halak do. Bola dalapa-lapai di nasi Jeremy nangit. Jer, beta mamulak masih mabiar si Jack maksa laut bulina. Satu kinari mak. Mabira bujek. Aka bukbak tarotot ni si Jack. Di panot noti si Jeremy mabuhi ni si Jack. Ngali parekil na.
Digolong mo si tangan ni si Jagmi asa murun yan biyagna. Ay tungso adong beta ding habagay nun ni si Jek. Sa mangidong mula do. Mata nape nung nga semapag bilolangon ala ni biyagna. So ngonon may mula majolo sa hala mo. Dison mau sa kinari huwa dupe honon. Ba mahuaw dison. Takku boto alay dison majolo au. Dialusi si Jagbi. Ujung na. Saut mamulak si Jek sa halak na. Dilojokon ma siyan na sa gogona. Dihilala. Hira na rong tangan ni bolada sugduk di pudina. Lau manikoram takkuhut na. Ninna rohana. Buhama molo ibana di pasio sebelada songon pejuang na king. Sumalin jogbut na. Tungso tak halupau ni bana dona masai kasi rasa mate. Sahat tuhuta. Dibagi tahun ma na masai. Gutung ma atong sahuta. Sude ma manori pangalaho ni buladai. Hu lomosan dopa si Jeremy. Buas atong tadi kononmu salak na disi. Disukun kapal hapung. Sehutogion do nian mulak. Dijugul hondo ikon taring disi. Nina si cek. Saya dopa si Jeremy do totong pikiran na. Pakata sado tahianaki masih piruhana. O sowan inang ni si Jeremy. Makokom masih cek. Dipahatutu do na sumalin garang ni Jeremy. Alai songon nidok ni amang ni Jeremy sendiri. Dang say holan hagarang sabing mga lobulada. Ikon magbisuk do. Nunga lam rabon nari. Nunga mangusade si dumadang. Si dumadang ari dopak hasudutan. Golak masa tokin nari. Habis si Jeremy langsung mulak dope. Lam lomosan mahalak sautai. Si Jeremy pe saya mangisuk ma sumoso bagi siala panadikona di si Jeremy. Amang, boa molo tadio gido pahutai. Dina si Cek. Pikiran na pe songoniro. Dang say ngongong hita dison pa imaon. Ikon adong do bayanota lau mga lului. Ya lusi amang na. Alai dumenggan mahusukun kapala hapung. Tapi losongoni do tong pandapok ni kapala hapung. Iko dioran do si Jeremy. Kabe bokan matong bong ini si cek dok mana dopak pangaribuan. Holan nasi dan nadu do. Mata dahu molo godang maguru-guru. Nunga disogo holom na torangi. Kolap rumang ni haupe nunga mamirong hira begu gak sasa. Didus nasi dan nadu ma Magdalan. Di topi ni harangan. Songgot mangakat onom hala senra mangapat nasida. Pito dihubu ma nasida nadua. Merdeka di nasa halak manggora. Uhud diodok kon pestona dopak amang di si cek. Mogak matong amang di si cek. Ay oddo pe hea padok musung di pesto songoni. Si cek pe mandigo magtabudi ma. Ho di haul amang nai sierpudi. Merdeka manang mate. Di balos amang di cek ma pasuman padohan na cocot di gogaut amang di cek mi. Atik na mata-mata do halakon. Makata Mehmet saharak. Sekali merdeka, tetap merdeka. Horas! Di gogaut amang di cek musi. Dang mata-mata kami. Pasti dohot do kami di perjuangan muna. Isi hamuna dua. Lalu tu dia. Songgok dope si tiop pestoli. Pakuta paksolin do kami. Habis sarana dui. Ina amang di cek ma ujung na. Tedek maghata torang. Ho dituduh dopak hutana. Dang mula anak kon dihobag ni Jabu sian Aryan King. Ido na hudiori hami. Ba, anakmu doon. Buasa magtabuni. Disonggak na deba musi. Mate mau. Makitik si cek. Di pajolo salaka. Uhud ma. Saya dihaut amang na gomos abarana. Ido, anakku doon. Dialusi amang di cek nangit. Masih golak matong. Majon o masalah nama hohop madar dihubi satu si majujung na. Di pagala mahud hau api jonok tubuh ini si cek. Pituk masuha ma pabainan na. Diabus-abus ma ulu ni si cek. Ba
Hodo na age nakin dohot nama na gua pira ni bibi nin nama dong dipatakas mamberin bohi ni cek-cek. Huberin do bayo on tiki mangulon hita di hutana. Los makutam do baba ni cek-cek. Dang baga ni mangalusi. Boa matong mololas aka pagjeha lakon. Ido. Dohot do ibana patagu pira ni bibi nakin. Dia lusi aman ni cek-cek ma. Au mamang nak. Ba, siranggas tu aulai. Nina bayo na sada ma diukap mandar sian si majujung na. Jadi ditada hodo si jermi nina si tok pistoli dopak si cek. Utada. Ibana do nahu diori hami. Amang ni cek mangalusi ala pitok di sokak do. Dau sukun anak mudo. Anak modok. Biar rohana sotong diharuan na sida amang na umatok mandi alu si cek. Iro dongana do au ale-ale kudu si jermi. Magsiusipan madebasian na onom halaki si tiok pistoli do hurua komananda. Adi toba ma abar ni cek hudidok. Pera ihuton hami. Disuruh mamusia tolu hal sian nasida tading magjaga disi nadeba nari. Dohot mamangiring cek dohot amang na masuk madopak harangan. Di tonga-tonga nasida masih cek dohot amang na magdalan. Toktong do nasida magjaga. Komandan naipe los di tiap-tiap dope peston na dipudi ni amang di cek dan di pasar dope. Nang sodung dia tong do jamot. Saya busori pikan ni cek o di haul tangan ni amang na. Molo tutunu nasida laskar. Sotong diripu muse mata-mata nasida na dua los di pamati di harangani. Ai hira soadong do aga ni hosa ni masa porang. Dang takas muse isi musuh isi dongan. Dohot masawara ni aka gulobit. Dohot pidong na haruak bongin pagada-gada biar ni cek dihilala amang na do. Se aka hitir anak nai. Gabe di haul maabarana. Jala ganuk tokin diabu-sabu suluna. Di bon nasida masih cek dohot amang na mamostang dalan mamulus alang-alang. Dau tutongan ni harangan. Ohom dang adong makarai. Holan suara ni amang cek matak bege sasahari makusi pontang yang na. Dipabulus rohana mangoli paretan ni laskari. Lelekia do pakilalan nasida magdalan di gulap-gulabi. Ujung na adong matarida meldep-eldep sodang sian sulu-sulu di tonga harangani. Adong sadau dung-dung magtaruk gating do bulung-bulung disi. Gapon humaliang. Ai holanapi ni sada sulu-sulu na met-met do. Ipe alang galak som galak. Suman na hinipu do pajongjong udung-udungon jalan na ibagu dope. Kata dope bulung na takuk na. Merdeka. Manggora si tiok pistoli. Merdeka. Tak begi alus sian bagas udung-udung. Manghiut mamusia ke alus. Merdeka. Sian paktabunian di buni bona ni hau. Godang do HP nasida. Sahala si tiok pistoli do uduk bongok tu udung-udungi. Tak bege makatai di bagasan. Dang pigadan. Haruar maibana muse. Jala disuruh masih cek dohot amang na masuk. Dang hurang golap na di bagasan. Dang tolak paliton na met-met. Disi patihon humaliang. Alai olan masuk salaka. Pitok tak bereng cek do adong halak pihak disi. Masai kali digijang ditadu darurat sepuluh. Si Jeremy doi. Si Jeremia. Jeremy. Bangangguk si Cek. Di balu si Jeremy mangorong. Masai nangit. Dilabung na maamang na majaga. Umalabut mas Jeremy. Hudu dilabung ni ale-ale nai. Masai taksonggot di bana magdida pagban lilit dia doran ni si Jeremy. Tonu dope di bain mudak na da doras war. Ahana masa jek. Honao. Umitik suara ni cek di jama bohi ni ale nai. Dohot ma amang ni cek mangabus-abus ulu ni Jeremy. Loso di boto madok hata danggo sakka bebe. Au.
Mokol si jengmi jalama digok bisa mamudak sian pamangan na tu tangan di si jek lam galei daun ai ganuk tokit do hua mangokol hot budak diabus amang ni si jengmi mabohi ni anak nai diseka na diseka nang mudak sian bibirna pake ribat-ribat ni madar dang ta orom di cek beatong tangisna sosombawon ma ibana ho di haul amangna dukoni di haul amang di cek ma amang ni si jengmi masih tangisan ma amana duai. Au apa togakon, una manggodaku si jengmi makatai, nina amang di jengmi manguse. Dungi, di bagasan aksak na masai bagas, di patorang mana masai, songon na binegena nakin sian si jengmi, tiki magogo do pi anakna. Uroha, dukon di pabereng-bereng jobut nina masai, dang mandigong mula si jengmi. Di sido pe ibana sahat tu nalau akasok dadui, nunga botari dina mula akasok dadui mana dikon pangeribuan. I biasa bagani aka paghuta patugan bakke ni anggota laskar ngisuan rodi pabohaton tu pagbadaan. Tiki mula si Jeremy magdalan sasadasa tu huta. Tagbering ibadah makasok dadui mangulun di topi binanga. Tolumoto tu nasida maguluk pai mau di dalan bolon. Tuat madeba sin akasok dadui magtapian. Adong ma na laos maridi na demanari laos mabasu bohima bat nang tangan. Holan dua halak mamagjaga di batangi. Sahalak peyak murum-murum. Sadanari hudun mamereng-mereng do paaka dongana di binanga. Magogor mamulak mudang di si Jeremy. Magningot na masa nakin. Maribas maibana di tanong biang na bagas. Tuat maibana tu bodak bolon na mahiang di pudi ni batangi. Sian ni maibana mangisir. Terusaha tu pudi ni sogdadu na huduli. Dibering ibana. Dibegi imada do makata-katai jari mekenweke lakas sogdadui nang pe sodia tu si ibana hatana. Magpiga metek di lapung ni si dua halak sogdadu nambak jagai adong mapeak si jata di api otomatis dihukumi dohot baju na rata-rata lamari bas masih Jeremy majiri manakok jala didungdungi mas jatai dapot nado disarat manat matubut dari dungi maktugarang may ibana hatok do pakarangan adong masada siya sudah dui nang sidung magtapian tidang masahalak siyan na magjagai ay anggap na masaunagi magtapian tikitidang ibana songgot matagbeng ibana si Jeremia majir di bodak nunga magolang maria 100 meter. Hei mangki, berhenti kamu. Manggoran masuk dadui huhut di bos senjatana. Ubege suara ni buradai dang magpai mabiatong si Jeremy. Jong ma ibana laos maglojong di sang wujud bodak. Sian nasa gogona uhut di halung si jatai. Saudadu na deba na piatong pitong mangakati maharua sebinanga. Dededet. Ditebak saudadui ma dopak si Jeremy. Nungatung maribas si Jeremy dang adong bebiarna. Dok do si jatai alai tung soolo beibana paluaon. Dihalung ma hut marikat pauduk i uluna. Tuani do maglegok batangi i. Gabe sanga oding ibana di pudina. Dibegi mana do pelok malising-lising humaliang. Nang adong magpiga halak saudadu dohot mangadu hurut manebahi. Sahat iba bani harangan. Ikon haruang na masih Jeremy sa bodak lau mamostang dalan tu harangan. Habe nungalam godang saudadui mangalele hut mandibak kos jatana. Dungi tohoma dua pelo ujum tu tanggurungna. Tipal do sanga si Jeremy tu gabba di bayan pelori. Mangaguk bo bagi bana hinok hon yasitna. Alai hehe mamuse lasi suka-suka masongoni makhebo-hebo marika tu harangan. Dang bagani atong buladai masuk tu harangan mabiar tugas ni laskar pejuang. Sian baba ni harangani na mana sidang makapalangan manebahi do pak harangan. Di tonga harangan lam galema si cecek manarat pamatang na si pada tukap hehe muse.
Masih tugas mudang masabugan siang bugang nai. Dung Maria sudah gogona caladang taklakar bepat na disuka mamane bako si jatai. Sangado magpigaw bas marukil ay adong do hape rasang di sejatai. Ujung na saut mamaglutu sejatai di harangan. Suara na magsaging masegogo di harangani. Tagbege masuara na maglutusi tua kalas ke pejuang na magjaga di huma liang harangani. Manigo Roma makubu hinganani. Diripu na masuk bola da satu harangan. Hape taksong ke mana sida magdida si jagmi pihak disi. Ho di hal senjata otomatis na magsilak di bayan tiu di abis sulu-sulu. Di pagulu mudah dasar diri. Ay say magpasok do pedogas yan bugang na. Si jagmi doao. Lau dia maku do sija tahun. Sanga dodik hatana. Mangorong satokin dongi takjol mabe. Sa itu matangis masih jagmi mabegi hatorangan niamang ni si jagmi. Mani ate-ate na manosoli. Od olo mani anakni si jagmi togyon mulak dang ikon masa songonon. Dang salawana ha inama ni si jagmi hudia busabus ulu ni si jagmi. Uta dado anakku si jagmi masay karang dang tegjua hatana. Diulakon amang ni si jagcek ma musim makal amang ni si jagmi. Diusipon hatana lau manorang nugari. Masih balgaro haku manada holai nidna amang ni si jek anggiat ma nian boyan aku sikse songo si jek mitongam na garang na bisuk na ditaili hon si jek topak si jek pit mata na alai sai tading do ape ekel suping idaun di bibir na anggo budak na mahiang disuhi di bibir na dihalang ulu na beyak ma idau si jata api otomatis na warga silak maghilong-hilong. Surau ni do si jata na binuat ni si jagmi nakin. Sesahali tak begema mangorong si jagmi. Kebisa biru maganup orong-orong nai. Maniat-niat ate-ate ni si jek. Sa disosoliban rope puasa te di konona naking si jagmi di huta. Unang hasil hamuna mulo gisi-gisi nakin pabaidan di akka dongan anggota laskar tuhamu. Nina amang di si jagmi. Pageta siya komadar do ikon jamut sudi majaga-jaga. Unang murapok siya tumanang isipe. Atik be haro muse kumodang sogdadui mangalulis jagmi tu harangan. Disude huta do nuaing sip-sip laskar majaga-jaga atik robol lada mangalulis jagmi. Ay huhut ikon manat unang tagboto tu huta unang gabe marepok dan matotu. Olo dapat rohaku doi din amang ni si cek atong mulak mahami. Sotong lomosan musi halak di huta moloso mulak hami na dua. Unang saunari diabati amang ni si jagmi. Sotong magmara hamu. Ay dang sude anggota laskar manadahamu. Sotong diripu hamu mata-mata laus di pusa. Di son mahamu satu manogot. Tongambongin lam gale masih jemi. Nunga manggodaku mudag na durus sian bugang na. Sada siana dua pelori pola do tebus sian tanggurung tua torana. Masai nangit na masuarana balgi-balgip majau inang na. Nang pesongoni sian nasa tading-tading ni hosana disuka do petahe mangkoraon masai gale merdeka. Losbong ini mate masih Yeremia di abingan yamang na sadiri. Dia dopan ni si cek dohot amang na do magpiga halak nari anggota laskar disi. Mangangguk masai gogo amang ni si Jermi. Magposa malongon di harangani. Los mangungu nang aka gulumit harangan. Dohot masih cek mangangguhi huhut makal ale-ale nai. Sahat tu manogot sa di hauli amang na dope baken ni jagmi tia bingan na dang tangis benian alai tungso olo paluon bakei nanggo satokin hata ni amang na dong hata ni akadongan na mga pulipe dang dipadulion tugani do adong sa halak laskar makurus mangalapi komandan na tumimpos yang sabola harangan asing. Asa olo amang ni si jagmi paluon bake ni anak nai asa dipatuge suman.
mandogok nai. Di halina sida matano lau inganan pagadianan di si Jeremy. Ditarai aka pejuangi ma aek nabur sian aka burung-burung di harangani dipahipu ma tuta huruk baja. Dohon masih cek-cek manirei naburi ruhut sai tu matangis. Aek natio jalangali ima dibain payo semudak sian pamatang di si Jeremy. Suadong binanga manang mata mual di harangani. Masih togal do i daun amang ni si Jeremy. Dipabulus rohana menghadapi upacara militer sederhana na dipatupa di harangani. Dicopot amang ni si Jeremy ma tolung golom tano. Diusipon hatana. Tiki madabu ganuk sang golom tano itu liang tanoman. On masian inangmu nina dangit. Idabuon tanui sang golom napak colo. Maheu jala tagilu-ilu si malolong na manatap dopak liang manatap dopak tasong ni liangi. Sasadai do anak na alai kondisi mah HP-HPan anak hina holongan ni rohanai puni di harangan pot-poton. Ikon tanoman mah HP anak nai ikon tanomon mah HP anak nai somak batang. Holan disabut songoni nama pakai madar. Terhisu pamangan ni amang ni si Jeremy uju dipangido surat pigalaka siatano nagukuki. Senjata otomatis na hidorop ni si Jeremy dihadang ma ditanggurungna dipasikop api na maksigogor di simalongna. Komandan laskar nago tukon dialapi nakin ima mamatikon madera bera putih na meme dikijang di tanomani. Ay holani do narade dungi dipasat mahatana. Sadarion, nunga tababohat muse sa harak anggota laskar, pejuang na memet tahe. Alai dang sidung dope ulauta, kejang dope perjuangan ta, ya laupe pahlawan na tahaholongion, ikut tubuh no muse 1000 sikana. Merdeka! Merdeka! Rapak ma akal laskari mangalusi. Dohot do amang di si Jeremy manggoraon merdeka. Hut magabuan irusian si malolongna. Di haul ibana mas jatahi irasikan ni si Jeremy di ibana. Selamat jalan mah di o Jeremy, ali-alik kuna burjo. On mah nasosanga dope hupaha tutu di hadapanmu. Nasumalin garangmu, dan halau puan tonganmu. Tung masahala doho. Bitang si dong doho diau. Inas jek tuki mahusip digijang ni tano naguguk di pagadianan di si Jeremy. Dungi ditadikon ma bulak tu hutana rapon amangna. Akal laskar pejuangi peatong musak masian diulurun komandan laskar magdomu to laskar nasing di harangan dopa hasudutan. Ba, wasa gabe tagilila musudi nina amang masonggot. Manusari pakilala ni anakon na masai togang. Las hohom do sude, danga dong mangalusi, dipatuki opung si majujung na asabuni nian tangisna. Alai tong do habegan sosomba pun mangadung. Pola do makutu pamangan na. Paupuna na tolui, si uli, si batara, do sia-sian. Rongom ma makau na tua-tuai. Ianggo inang siya bagi bani meja mamanatap hurut dari didu. Nunga saya mai, lungun do tai pakilalaku, dinaupung. Lungun madaupung, lungun madamong, ido badi dok halak, manuk ni pialangi hote-hote lau magpira, sirang na makaliale, dobisian na mati anina, dialusi inang. Salbu mai sude, diuduti opung muse huhut mangabus iluna. Dakola si Jeremy na mangir diri na makokok kemerdekanon. Torop do, 500.000 go di magjuta tahe rakyat mate makokok kemerdekaan Indonesia. Diapus opung mamuse sada-sada ilu ni pahupunan na tolui di podaima. Hamu na tolu pejuang do. Nangso pake senjata. Uto-uto do senjata muna. Habisuhon dos apadeon paraselang aka pasu-pasu naung di basa-basa tuhata di hamu. Unang magapo bayan hamu pakokop niaka na naung jumoloi. Unang magisuang pagniapa nami mangalo pajajai. Olopung, dialusi aka paupunai masih joloan. Ikon denggan mahamu maksadaroha masih holoan. Sada songondai ni tuak, unang dua songondai ni
sada songon dai ni aik undang madua songon dai ni tuak diuduti oping muse. Huinggas mahamu maksiajar asa hamu na manguluron negara tahun lau maju horas jalagabe sude rakyat na. Aka bangso na patamon sangap dia ka pahlawan nado na woi dohonon bangso na bolon. Adong dope pagbadan ni sejeng mi diharangani di sukun si batara muse. Bolo adong dope manang sadiari pakasi lo manian hitam madulo tu si. Tukon sidong patua si Jeremy tu pagbadaan maksigang diharangani nama hami. Dak yabe hami pajupang dot amang di si Jeremy. Inang nape dia lapi sip-sip nama tonga bungin. Dang sangan nango magtina ding hata tudongan sahuta inopung. Alai diongot opung dope inganani kubukan nai. Magpiga minggu dukoni dohot ma au mangihu tulaskang na asing. Sasahali dohot do au porang. Alai jumocot gabi pakakak ma. Ay mata-mata dohot kurir patolas akatona. Tukon sonang sude menak aman di tahun 50-an di tahun 50-an adong matiki diau lau tu harangan mangaluli pagbadaan ni. Hape nunga tagulang sude gabi harangan bolak. Dang adong betada-tada na. Dang binoto manang naro muse amang nisemi makali pagbadaan ni anak nai lau pasuaton tu inganan na suman. Olo opung ikon tu makan palaon donian ni nasiuli bangkok suara na hinohon lungun ni rohana.